Zalowano chibwana ku parliament yathu aphungu basi nde kutino nthawi yotino akakhala akambirana basi kayali kuti kaya osatenganso zilolezo zonena kuti sapezeka mpaliament zoona kumapezeka aphungu 71 okha mpaliament yonse olo hafu yeniyeni osafika serious palibe. Anthu amene akatero azilandira malawansi. Nkhani yomwe tabwera nayo pano akuluakulu ndi zimene zachitika ku parliament kum'mawa wako malingana ndi madongosolo lero litu kuteko parliament imenera kuyamba chama 9 omu half 9 nde kwapezeka zonoto aphungu achedwa kulowa mu nyumba ya malamulo kapezekamo ochepa chabe nkhani yomwe yazungulira pena paliponse zosakhala bwino. Komatu ndeti yamba ndi page yomwe tikuiona pa screen patupo imeneyo ndi order paper imeneyo ya ku parliament meeting ya leloli akuti Parliament of Malawi second meeting 52nd session order paper Tuesday 24th February 2026 business commence at 9:30 AM akunena kuti kuchoka ku parliament ya dziko la Malawi imene ndi meeting yachiwiri makamaka mu session ya namba 52 chitsegulireni parliament yathu kunoko ku Malawi kuyamba kalero mpaka kufika pano. Ndi akuti ndi order paper ndondomeko ya zimene zichitike mpaliament makamaka mu session imene iyi lero lachiwiri pa 24 February 2026 ndipo zokambirana zonse zovomerezeka za mpaliament business zimenezo ziyamba mmene nthawi idzikwana 9:30 ya mamawa. Chabwino chomwe chachitika ndechani magayi mmene nthawi imakwana ndekutino 9:31 kapena tidziri 31 minutes past 9 kaya 29 minutes to 10 ndiye kuti a Victor Musowa omweno ndi first deputy speaker amene akupanga control ku parliament ko mu session imeneyi ndi amene anapezeka zotino ayambano kulowa ndi gulu lawo lija mmene amachitira procession imeneyo kutino zokambirana ziyambe. Tukamba zotani kodi tukamba zonena kuti Musowaru analatafika kale ngati speaker anafika nthawi yabwino kumeneko ndiye kuti mmene imakwana 9:30 anali ndiye kuti wavala kale zake zija za speaker akulowa sopano nthawi yabwinobwino ndiye kuti chichonse chabwinobwino kumbali ya speaker. Koma chomwe chinali chodabwitsa chinali chonena kuti nyumba ya malamuloyo ndiye kuti kunangodzala basi mipando yopanda wina aliyense menemo empty chairs kuona kuti amangooneka aphungu apo ndi apo chochitika ndizani mpaka noti tisanayambe zokambiranazi apa patiyambe tawerenga kunena kuti anthu ife tilipo angati muno fande kuti sitingambe zokambirana ngati mwa anthu 10 tipo anthu angati munomu nanga kodi ndi ndani wabwera ndi ndani wajomba ndi ndani. Atawerenga kwapezeka zonena kuti aphungu amene apezeka mu nyumba ya malamulo imeneyi ndi aphungu okwana 71 pa aphungu 230. Maoneti nyumba ya malamulo tinatumizako ndi kuti Malawi yonse aphungu okwana 230 kwapezeka aphungu angati aphungu 71 okha ndi kuti aphungu 259 basi absent osapezekako kujomba ndithudi fande kuti ngati wafika mochedwa wajomba iweyo basi palibenso zotani yayi sudalembetse zonena wafika wajomba. Zilitu motero moti tikunena pano pande kuti zokambirana zayambika inde koma ndi kuti speaker wa nyumba ya malamulo ameneyi first deputy speaker anakhumudwa kwambiri Victor Musowa kunota izizi ndi zinthu zotani zokhumudwitsa sitikuyenera kuti izizi zikhala chonchi yayi. Zioneka ngati sopano kanchitidwe koma jomba ku parliament kakuchuluka chifukwa chonena kuti anthu amene ajombawa palibe amene watenga ndi kuti chani chilolezo chonena kuti akhoza kujomba chifukwa ngati pali zina zake zimatheka ndithu kunotino ndi kuti munthu akuyenera kuti kutenga chilolezo ngati pali zofunikira koma anthu amene wawa angojomba mwakufuna kwawo koma ndi kuti ma allowance automatic ndalama zipeze kuti tatani zalowa akulandira ndalama anthu koma sakugwira ntchito. Izizi ndi zinthu zabwino iyayi ndapa pamene zililimu tiyamba sopano kulangana tsopano kuyambira apapa ndi kuti anthu amene ajombawa salandira ma allowance awo ndi kuti kaya munthu yowafika ndi kuti kaya wafika 20 to kaya ndi 10
wachidwa ndi 10 minutes ameneyo akuwerengedwabe ngati kuti wajomba basi palibenso zotani zimene wayankhula Victor Musowa ndi zimene zonoti apapa kaiweyo wafika nde kuti nanga tiwafika ineyo ntalowa kale muno titayamba session iweyo sitikuwerengeranso iyayi even kaya kuti ukweze dzanja lako sitikuwerengera zonena kuti utani uyankhule iweyo basi wajomba ungokhala pamenepopo zingomvesera aphungu 71 wakhawa ndamene tikuwawerengera ngati amene nonso pano abwera mparliament ena nonsenu sitikukudziwansoni ayi ndithudi ziri tumoteromo akuti awalanda maalawansi awo asalandire ndrama komanso nde kuti apanga masanction akwenera ayitanidwe ndithu alandire zibalo zina zake zapaderadera amene zikuyenera kukhalira kuti mwina kantchitidwe kameneka kakhale ngati kachepa fo anthuwo akayimira Malawi nde muganize anthu amene akuyenera katiyimire ngati Amalawi sali serious mukuyembekezera zinthu ziyenda sizingayende tukambalo za aphungu ambali zonse chipani chena chilichonse chimene chinatumiza aphungu ake sizoti nde kuti zikuyang'ana kuti awa nda MCP awa nda DPP tukamba za aphungu 159 si anthu ochepa amene ndi gulu la anthu limene lolo nambala iyi ya 71 ikulowa nde kuti mu region yo mu 159 ikulowamo kawiri kusalanso pamene poposo koma nde kuti anthu amene ukujomba osapezeka ku parliament palibe seriousness apapa kumakamba zoti nde kuti motiwo akoda amathopasidwa mpata kuti mwina mwake azitha kumalandira kachilolezo zoti ajombe ngati pali zina zake zimenezo zimatheka malingana nde kuti ndi standing order ya ku parliament 205 imeneyo komanso nde kuti standing order 41 ma standing order awiri amene wawa amatha kupereka mpata wonena kuti anthuwa akhoza kujomba kutenga chilolezo choti ajomba nde kuti pokhapokha ngati palipo onena kuti anthuwo adwala mwakayakaya simungankakamize munthu amene wakrasha nde kuti muyembekezera zikayankhula zosatheka kapena apo pali zina zake zokhuzana ndi family tilekeze mwina kaya ku family kwachitika maliro zinthu ngati zimenezozo akuyenera ndithu apasidwe mpata komanso nde kuti ngati mwina mwake atumizidwa kuti akagwira ntchito zina zake kunja boma la Aruma apita kunja akagwira ntchito kaya ndi nduna zija zatumidwa kuti zikagwira ntchito amatha kuloledwa motero nde kuti atenga chilolezo chimenecho osati tikungodzuka basi kwanuko kuti lero ndikapanga zotere iyayi ukuyenera ulumikizanebe ndi speaker sindibwera pali zotere cholinga choti kuja adziwe zifukwa zimene iwe sikupezekera nawo anthu awawa ndi zonena kuti sanatenge nde kuti zilolezo malingana ndi standing order imene 205 komanso standing order 41 ndiye kuti akuyenera alandire zilango kodi tabweresa nkhani imeneyi pa zifukwa zotani tikufuna kukamba zonena kuti ngati dziko lathuli limayenda of course president amakhala kumapanga ziganizo zonse koma ndiye kuti parliament ndimene makapanga deliberation ziganizo zisanafike soka president ndikumazipanga approve kapena zinazo akazipanga president anthu aja amapezeka zoti akathirapo mang'ombe here and there zinthu zimene zimathandizira kuti ziganizo zikhale ziganizo zolongosoka koma chochitika ndi chani anthu amene taruma akatiyimire kuchoka m'maconstituency athu ngati fe kwera 23 taruma ulemu Msungama ngakhaibenso amanoti amene anaberaso mavoti koma taruma Msungama ujayo of course iye analiko anafika nthawi yabwino akanakhala kuti sanafike tinakamuwaza kuti ifeyo akunoko sunatiyimire koma ali mkatimo tamulondoloza ali mmene momwe wafika nthawi yabwino zomwe ndi zabwino koma taruma nde kuti munthu ngati ameneyo akayimira nde kuti membala wina aliyense kwera 23 kuti chamo chipasulaomo nde apezeka kuti kumene kuja kusakapezekako nde kuti pamenepo akulakwirano anthu ochuluka kwambiri fakwena akatiyimire kumene kuja akapereke maganizo a chigawo chinochi akwena azipezekamo what is happening anthu nde kuti sakupezeka mmene muja sakayimira anthu koma akufuna alandire ndrama anapita kukatumikira Amalawi kapena afuna basi azikangodya basi ma allowance zilango komanso za ma allowances mumapatsa ma allowance anthu amene wawayi funeka kuwachosera ma allowance mesa amalandira masalary kodi akwene ma allowance iso ajaniso mesa ngati iwo amalandira masalary pumapeto kwa mwezi muwapatsa allowance ajaniso yakapezekera mparliament tsopano tsiku inaso lidzilipiranaso nkhani zake zimene mene zachuma zovutira chonchimo sizoona zimene zozo yayi asamalandira ma allowance aphungu akayamapanga motani kodi kapena nde kuti kumene kokotu basi munangopita ko business ilo mwayuna uliwoso yang'ana ndalama nde kuti mufuna musololepo
allowance yachani munthu alandiranso nde kuti mamiliyoni kumapeto kwa chani kwa mwezi mesa ene azingolandira salary yawo allowance yachani timamvesesa ngati anthu agwira ntchito overtime imene jaya kuyenera alandire nde kuti chani malipe malingana ndi maleba laws kapena chani koma sizoona kunena kuti no munthu uyo akuyenera akagwira ntchito imene akuyenera kugwira amalandira nde kuti ndalama kumapeto kwa mwezi ndi asilandiranso allowance yachaninso tsiku limenelo pena pakenso kumachitika zinthu zofoyiratu kumakhapiza kuti sili kuzidziwa pokhapokha maulolika choncho kaya kukhala maganizo angawo inu mukuiona bwanji nkhani imeneyi koma timangoonera kuti anthu amenewo azikhala serious ndalandire zibalo osanyengerera yayi akuti